Men Áwezmuratov Artıq Qutlımuratovich, Shomanay rayonı Abdullaev MTP aymaǵında jaylasqan Aybúyir MPJnıń fermerimen. Bıyıl 2023-jılı 14 gektar paxta rejem bar edi. Sol 14 gektar paxta rejemdi egip, waqtında tárbiyasın berip, kultivatorların islep, sol minekey búgin paxta qırmanımızdı 103%-ǵa zıyatı menen orınlap atırman. Ele de Quda qálese atızlarımda zúráát mol. Usı kúnniń ashıq-jarıǵında xalqımızdıń járdeminiń arqasında usı paxtalarımdı bir zaxanasın zaya qılmay tapsırıp, mámleketke paxta qırmanları bálent bolıwına ózimniń úlesimdi qosaman. Qalǵan fermerler hám usı paxta planların artıǵı menen orınlap, respublikamızdıń paxta qırmanı bálent bolıwına úleslerin qosadı degen úmittemen. Qudayım usı mine jılımız jaqsı keldi, suwımız mol boldı. Alla taala bergenin jazbasın. Qudayım usı diyqanshılıǵımızdıń bereketin berip, fermerlerdiń qırmanları tasa bergey. Tapqanlardıń bári bala-shaǵasın ırısqı-nesiybesine jumsawǵa nesip etkey. Usı mine bálent qırman shashlawıma usı mine xalqımızdıń qosıp atqan úlesleri júdá ullı. Usı mine paxta egisten baslap, birinshi birlewi, otaǵın otawı, barlıǵında usı xalıqtıń arqasında usınday dárejege jetisip atırmız. Usı mine búgin házir paxta planınıń tolıwınıń sebepshisi usı xalqımız, xalqımızǵa mıń da bir mıń raxmet. Terimshilerimizdi nege basshılarımız hám kelip xoshametlep atırıptı. Raxmet basshılarımızǵa da. Mine hákimiyattan kelip atırıptı, mine máhállelerden kelip atırıptı. Raxmet basshılarımızǵa.